Shark by Tano Putu Jake, Jesse Hamia Jora Eba Krak bataimungo fano, Merchant Week play wngwi mano, Jesse borog fano, O kok no tabo kubi hene, Funugurika Shomirte, Binit. Hayungi beremo, Bharat hakotoni wngwi bataika, Samir Barman Binit Roy. Kurzatai Kalayo, Singapore. Baithangni Jorabo International City World Para Swimming Championship bataimungo songsajak o bataimungo bharat hakotoni wngwi bataika Tripura hasteni somite Binit. Belano kaham swimming khwlaiwi phunuka akhorokni rok hakotor hasteni bagai. A bataimungo hayungni 21 hakotorni bebagai 131 swimmer rok bataika. O khorokni swimmerni kaplai wngmani ulo borogni coach Dipok Dasni bo yakmutongo borogni coach ni kaham naikul mungni bagai no tabo hakotor hasteni mung khwlaiwi manka somite Binit. Bureau report Kokharang.